үтүкүннен күндүк өрөтчүлөр бит. Кенники кемне беги республика бытыгар каннык сакалы спорт көрүнө ордук билинне. Андойду тахымгар тагыста жетекпине бары да билен турар мастардыгыда. Мас реслинген этеккеттен мин бүк эренебин. Күджек мас реслин, мастардыгы, тулуру, кыагы тургутан көрөр спорт көрүнүн быгытынан соготок болор. Бусылга бужон кең бихире билин ылбыт спорт көрүнө федерация терилибите сүрбе 5 сылын белетир. Онон же күндө доттор биги студия бытыгар күстәх мажыныллар тренердер онотон биги бука бары бихири жоммут келен олороллор. Михаил Ильич Барохин, педагогическая наука кандидата, Котугулу Илинни Федеральный университет, мастардыги онна национальный көрүңнерин кафедратын доцена. Үтүкүнүн. Игорь Петрович Кудрин, эме бу кафедра доцена, педагогическая наука кандидата. Үтүкүнүн. Иван Прокупич Белолюбской, Джокускайдага ого спортивный осколотын, бастакюне мэрдэх осколотын директоре, Саха Республикану Бочотта спортун мастера. Үтүкүнүн. Александр Александрович Захаров, Котугулу Илинни физкультурный институт, эте каны сайыннар кафедратын доцена, педагогическая наука кандидата. Үтүкүнүн, күндүк өрөтчүлөр. Николай Эллеевич Константинов, Саха Республикан үтүлөх тренера, онна Россия сүймердемит командатын сүрүн тренера. Үтүкүнүн. Иван Иванович Капырин, Джокускай корот бастакюне мэрдэх ого спортивный осколотын тренера, Джокускай корот командатын сүрүн тренера. Здорово. Мастардыгы историятын тугнан кепсите кайын. Мин санавар итинне беги Александр Александровичтан сагалыр бу полу. Бу мастардыгы бут бехна кержек бай историялах. Холор билинген не бар көрүмнер улан көйдөхө бу беги республика бутер сүрүнүнөн бионус инсулттан сайды бу полдохторуна. Бу мастардыгы да уже республикага официально куруктеги 32 сылдах уже терилдебиде. Ол первая якутская спартакиада дегенде. Ол онну уже сүрүнүнөн бул саха төрүт көрүмнерге куруктеги тулан турар. Онун мастардыгы тигер абсолютный чемпиондун беги бары билер Гаврил Десякин болот. Очаларга спорт көрүнө деген кеге улакандык эппет да, Нурот, Онюта, Тоху деги тулдар болохтарына 4-5 жылга бул көрүмнөргө уже брабыла бигерге тилден таккар. Кинлери бул Суровецке, он ол Десякимит автордак. Онун көрдөккө бир интернете бар, колор очаларга мастер дигит, он бетер дигит один архсар эди. Колор улан көрдөккө да, ол деген 2 көрүн бар эбит, ол брабылын улан көрдөккө, бир деген Комойок эми бир бетер дигитин кадер кардык умдан туруп, умдан туруп да. Но очаларга бары хин өйдүбүт мастер дигит билинге бул мастерлестин брабылатыктан атын эте, ол ол эти камсаанлар, тохтор, сохтор. Но хин Джон Нурот ол бравлын тутуган ыгактарга ойнон көрүлөн келди. Онтон ол тоонага сылдактын эти бары билер эти спорт манчары багалы атын спартакиада республика этерилен, онно уже мастер дыгыта куруктейде эми ол спартакиада кийрен куруктейлер постоянно ыгытылдар болот. Онтон официально алан көрдөхө бу республика чемпионата бу мастер дыгытыгар 1992 жылдан калганы как раз бу Николай Левич ол куруктеги кыттыылага мен БМ колор 9 жылдан республика чемпионаты кытты бутум. Онно колор эти агоны сылдар битүүлөргө 9 жылдар хагаланыларга мастер дегите брабыла тигер улар ии кирен те камылар тебинер маспыт ухан берен инде мастер дегите эти республика үрдүнөн күлгөмүн актык сайды бута. Каз деремне ай колор спортсмендер дейт. Отон эдер чатта осунном да жартынан отун акты жартынан кирен ба. Мен БМ колор эти 9 жылдан осколны бүтерер бар ол мастер дыгытын ол осколны бүтерер хыл бар билсиген бебит онны ычаттар табарстын мустамбыт онны жартынар болан бар онны уже күрік дейлерге кытыннақ бетте 92 лаха 97 тотуғар черепчігі бол бұта бастықы официальный сақайрын чемпионаты ен онны алтай яғыңы кесі бол бұта бұ манны жа бұ хамай күнні хүллер Сипан Алексеев, Григорий Барашка, Венгундук, Олаттар. Тақсандар ұстаңылан, инден, жаңа стройка, ең қайда болықтаған көддер біттірі.
помогу делить ее нигнен. Сибани себе не кидит, что помогу делить ее тур. Истанула. Он то вот эти да аглам бар была, и то они келтан в республика чемпионатре официально. И ты хана браво нан, юбилея хамилах. Он то вот эти оборотан лан целай. Сайдан, сайдан, бебелинга лекаля пти. Того сайды бута было идеми ты барован мастер дыхи. Колобры блигин кини ата мас реслин деньги. Мастер ды да уникальный корин, эвит, тулога. Он тон был кини ата уларьян. Мас реслин болан уларьян. Он был сам бравлов кирен динамичный болан, кирен уларьян. Кини бета корин бухитанан улахтан таккан. Он бие бу сакахерин локтоактора дульбу фанаттра поддержкалан энтузиастр каян. Ол тахарамут билин российскую уровень таккамут. Ол такабу путер булана российскую уровень таккабу путер булана мутураттан коддакуна. Уладий жан специалист им бухидна коддакуна боллана. Хюддаган туактиян. Тургенник бахарсар. Тургенник кайинник кайар. Он динамичный, он Әлбәқ түгі біременел батты біттен, оны көрініне білін бәйлері Россияныр қаяқап, хөбілі әңкі бәйлер. Ол хөбілі әмі аны дайшы бұл международный уровеньге таққаны аны аңдайды сөбілі әңкі бісті. Оның бе, бұл аны бұл туақ, аңдайды ға хүдді әжігай спорт көрінімін біләқті әті бітті ханды бұл. Оны бұл аны кені білген ұжа ұлатан международный болан, кені білген бейетіне кенене Төттүрі дәкелдерді ағылан келдердік бүтінде кене ұжа кейіп бәтмәнді. Кене ұжа таққан барды. Кене ұжа таққан барды. Аңды дүн күлейді кетті. Аңды дүн ұлған кей ұжа дейік бәр. Оны әтінік философ кәлі тоқпырда таққына. Ол бұйыр бұл әкінде кәті екпін мағарамын бұл. Бұйыр сақы түрі көріңе наға жүгек. Он был бакаджиутепит, но был бакаджиутепит, директор наджиутепит, директор наджиутепит, он твой вот блин уже это гадро. Андрей Дюнакюля Диват. Если ты полагаешь, что сегор, амбастан полагает Дювин, амин, ордак битнедя, мастер дыхита да мастер дыхита гирити бичи, он то мас реслин болан халла. Мас реслин ген ким аттабды? Ики танча халлар халлан это улоде. Манна уже Россия гата харбитигар, когда бы мастер дыхита ду, а там улар тапотна сайдитигар, то халах было индиан кепсетилер баббитара. Он раз вариант был это. Английский ди даже стик палки не идет, когда дир предложение ларами валдер это. Он ухин был очелогой, был республика, их нам бар федерация, их мекердях, манек муньяхтылар, бансаната стыглар балдер это. Он тюмигар чол мастерислин ген сана акалипет. Хин коластахнарин был бетер, он а так официально был и китанчек кихлаха Москвага это курхтилерин был бетер. Ол онна конференция бу, Российская Федерация конференциядан талар бытыгар ол онна буаты лыныққа, отчого бе хайдар бытыгар тухалах бұл ден. Предложение ки бите, онна бир ол көгілі әчетінен бе білінебет олимпийский чемпион бүтін Арман Михайлович Димитриевы. Ите ат ұлылдығыр, кенеме өңілі әктен білетек қынады. Ара сана бар әті дене тепін бар. Оны бөлілдегіне. Мас тебинер маханди, онна буллан букрактер мажины, онна бүтте бутта колобра. Онну кадира простой бакурдук кианир. Учредители конференция мен хадиутам, онна те тохне кепси бу бутор Рамай Михайлович тохте бута. Бу кирин би кирин мет танда идо тасвергар хаян дане мамуктала бар булох тахте бута. Эти реслинген тол барбайен тол кирен нада ебута. Отчоно мамуктар тургенни гадиотериен. Мас Мастер тон первотан билеттерин сөп, мас реслинген, алата борьба за палку ген үйден түргенлік үйдөктері, шо түргенлік тарғаны бағанда үйду ген кене тылып біте дергер. Онына ол коластағын бұл бұта, онына ол мас реслинген тылы официалі келдері қайынген бұл бұта, ол конференция. Тонтон алата бұл документтерге бартыр уже мас реслинген кейремен тонтолды. То, идіне биттір үтінен болдағына, ите мас реслинген атуға атауыттыра дейіне нүтчелар. А то нам уктор, мастер дыхи гентлы кен сангарбаттар дед. Что буквально он норга сангарбаттар дед. Да. Х другоно, а то нам уктор кен сангарбаттар хуа дед. Интен имея тугал буттара. Тухтин уларты, ага, улар там бирия хадед. Хоча бу көрем улар иддагна, а то термин иддагна сайды бары дед. Он нуге мяхана мия барыд.
огнам баран. Мин он алтагал тох спешку ларлябдим. Декадаска бар була жута. Олонно мин тох основном тох мючоларун. Юретте амин. Сагатылгыр юреп битим. Төрөт культура, мансана культура ден. Дем юрам сагатылла. Булин кинелер ул сагатылгыр юретерим. Онна параллельно мастер дыгнаны ме жараптаутым олору. Улу олорум арас тамна урактыйлери братын кайбыттыра. Эпте. Арасият ие кайбыттыра. Манчарыны. Дети Азии. Республика бардын кайбыттыра. Улу олорум сакалы далдылар эте гитарынан бейлере. Онна эти билин этер мастер дыгы ген тылы. Кинелер үчүгө байта хаңаралдар эти. Мастер дыгы ген үчүгө байта. Чепчикетек. Чепчикте хаңараллар эти. Онын буллаган эти атыны муктар эти кыйын саңырактар хуага ден этелерге мен сөбелеспеппин. Очогуна мастер дыгы ген атна калбыты бите болдор да дийханырын болот, э? Мен эмне дия саныр этим. Бу мастер дыгы атолор итигер эбах манна кепсетилер санат астыгылары боллагай. Анан тон кыжык улан кордо кокулура тен иш кохан улханны кулар баплай мастер дыгы. Бәте би кулура билим манна дойдуктур. Кулар тус бәм мен мастер дыгы дием мен этеби кулура. А так биле билинге атнар көрүнгөн бүт на масреслинде мап. Анан тон бу кыжы эди индикативдүүккө кулура кыттыгана такка мас онны реслинден кулура бу тас дойдуга такыга андай дойду тагымга такыга кыдды тон эми бир чепчетине ме он бу болгон сеп була көрүн бүтүнөн бу жонго өйдүм өндүнүм тө боларгар бу ол гур буто болду ген аны бу онын тон иш кохана жиңенне мастарды атытта кулура бе көрүнгө бәтиге токтолор ийгенбе эн тон билген болор бу мастер дай дит я кэджик да улхан үлэгытыл нане мен тус бэм билетиби энэ албак үлэлэтэ онук этинне тренер дэр үлэлэрэ хамай сүрүн үлэ киндерге болокта бу колобра Иван Белолюбский курдук Николай Дьяконов курдук Сивцев Евгений курдук мажинылары итен тахарарга хитинне олох сыралах үле билен турур эрейлер буллага ди оннук кигинен кулубра Фёдор Матвеевич Дегтярёв ата аттанар ону кини тугунан бүгүн бие каяндаганы кепсилек так би диямын тогу ди такка чакчы дагана бу олох улакан сүдү спортсмендер итен тахар бут оннук бу көджик мастер диги мастер эслин андай ду таккытыгар олох бетин сүдү кылат нур бу кий буллага ди мандан тон үксүбүт Федор Матвеевич Дегтяревке ийтилле буган катан таккыбыт жонолорубут анан тон мен Федор Матвеевичке бир тинен чугас кийим боларын быытынан кулгурам бир дойдулаакпыт мен бир дойдулаан болор усалдан лүгөйнелиен кептини бөөлөгөр улаатан төрөн өскөн улаатан айдан таккыбыт себеп болор ондон такине оскола кемигер онна университетке үйөрүнер кемигер кайыр спортунан жарыктанбыта окурду бийигине мен бастыгы спортко улукан манныкы сол көттеп үттеп бүт би тренер бүт бирге күнөбүз дишковская ол кентип мен утакаме кырого жамын каярдан тебен үйүнөн сайдан такамын университетке студенти жамын мидой лафа федор матвеевич дегтяревко жарыктан кирем мастер дегитигер онтон тентон бу каярытта мастер деге көөн онтон бу национальный многоуриянан жарыктанан онтон кии быытынан спортсмен быытынан үйүнөн сайдан табыстан онтон бүттүн тренердер бар әлбе мен бу спортивнолог бар элбак тренер нүңө аспытым онтон бир бастың бу национальный көрүнгө кирибер ол курбут тренерим болор федор матвеевич дегтярев онтон эннеттаха бу тогоону сылдарга мас хамай сайдар кемигер бу республикага тиегер кени кардылыргар федор матвеевич дегтярев тренер бытынан раскыта кини бастан хагалаа булуктар
Бу оголору студентлары, бу Александр Александрович Павлов, бастыетилләчләм булалар кенне. Николай Дьяконов, Евгений Сивцев. Университеты эти петколе иманы кәрияһиден оголору талатлады, олаттары. Онан тон нык таланылан бәтигәр Динамога, бу умды спортзал залыгар, Динамо залыгар. Әнҗе Түмән җырыптан онтон хүдде алган маннык тәбилек яхаду маннык өре тахсы булды да. Үни бу спортсмен мастерствата онна кини күе уңга бу тахма онтон тахыу деген мен белле дип. Түкүдү китенә олоқ биртем бир арай атаккан испитеди Александр Александрович кайда хатек кепсере. Онтон мен бастан Федор Матвеевич тогу нисулах ол бастан Осколнагар дебютерен, кайетема ол республика чемпионаты төңүлгө тийип битем, ол онно көрбүтүн. Федор Матвеевич кене онно 6-16 килога республика кесместе болон турар. Онтон бу студентти кирембамын 2 курска таксы бар. 94 жылдагы булды. 94 жылдагы Федор Матвеевич бу физкультурный отделенияга чогулга үйөрнөр студенттерди талан Ланда, бо ким мастер дитинан чартинан багалаган кериен, он ети жугускай да пет колиш танеми физкультурне салати рюернер студиан нада талан чартавда. Оно кине этергало чолагу чоларга бе кафедравот заведуше Николай Калинович Шамаев кекиен бо просто туроран да бо мин чартем это бо коринге ол чартавот оголор бар бо очолго за чоттаю де по сравне повышение спортивного мастерства деньга. Ол он нук предмети меха бир часто чармин олго за чот бирем де кюнгулилан студенттары тим тагади. Мин онно бастыкы кене хаварыгар онно тек себе хаха бұдым, тоғадан мен егі жай кез курс бұд, кене бастығы курс тарттан ұл бұд еті, тал бұд еті. Ол Евгений Сивцевта, Василий Фрейма, олар Михаил, Максим Михайла, мен кене бастығы курс тар, ол кенелері бұд еті, мен білбе қай жауын, ол кенелері жартын алыларында. Арай тоққа көхін еті ақсы неге ол, аттен өлігі ол тоғы дәкін көріқті еті оларға онна бағыры бұл бұд әр, мен еме бастығы де, мен білсен, олықтары білсен мен тебінім ары. Когда жарт на тебе, эй, Динамо ви жарт на утен. Эс, мастер дает нам дойди. А, ну, мастер дает нам. Он там уже без сами Динамо атиен, ол тведяга, ол бары студентнар тим сами жарт нар болла хотя. Он нами холор махтаным это холор очолор ги Динамо эти залын той на папа шпиниген. Кене ол нами бу Федор Матвеевич эйя тогади холор банна жартаны залга залын биреме берен холор да эйя тогади ол деген. Бу уйбанак битин кодук ол он тон Әлбәқ бұл мастер дұғытығар сұстан, әлбәқ кеге қолы бұл тренер бұл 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 да, спортсмен бұл дойдыларға тиен, дашы үлі әбіттір, хайындар бұттар олейін. Федор Матвеевич, ете мастер дұғытын хайдыдығар келер бір қылады. Сөйді. Білген еме ете тренер бұн ақтан ұлан кәлем барымын, ете кене же кәргенегер, ол ханым мақтанықпын барымын, кәргенегер Августа Петровнаға да, тоғы дедіққа қолығыр, бейі студентіні ғыджамын, кеннер жәлерігер бәйбі жебі күді ғыджар әтебет, кейден чәйден да бар әтебет, дачаларға ғыджар әтебет да, күхін қолығыр ете хоры қоғылыр, ете опсаген кейрелік кәмдерігер ол федяға қонырды әтілер, қолырды әтілер. Олейін, ете Августа Петровнайын бар бұтын бекетеш олықтен білер, Оғыларын көрдікір, оны кенерге бұл әме кенепеде жекергенер жолы ғырғыны бағырықтың бағырып, түгеннен тұғанан дейқады. Тұн, Федор Матвеевич, тұғақ, бұл мастерді тренерсі өйләдің кені ағыла бұл? Әп? Кені бастығы тренер болды, олың бастығы тренер. Білі тәргеділа аң бастығы тоқтатшы солу, тәләтші болды, әді көрігіне. Білігінде әлбәқ тренердер үлелі ғыдялылар. Жәмен кеніне еті тоғуыны сұлылар хағаланылырығар еті Динамо тұққа залығар онына кейремін нар көсер әтіп. Қайда үлелі ерін көрер әтім. Ол аттар маңып тоғуыны ұқтарбақтарғар маңып әребіт тоғуылар айын бағылар әді. Еті қастақ тоғуыны болы? 200 тақ тоғы. 200 тақ тоғы. 200 тақ тоғы. Бұл бәне көр, бұл мен олаптырым анық жарықтан алар. Ден маңы көрдірер. Бұл Кузнецов, Саша Рейбіте, бұл Савинов, Коля Рейбіте, дейді маңы қас беді олаптырын. Бұл маңы үші бағыт бартын кәткелетчі ұртала. Құрбық болар. Олық кеуі көрін сөғарда. Да. Олыс деген оғар әтіп, оны ол олаптыр қайтдақ. Жарықтан аларын онны көрер әттейм, баскетбол ауынылар, ол кемері тардылыларын ең бартын көрер әттейм. Оны әттеймін, кенеттен өрәмедім әліп бәқ. Қолы бұра? Қолы бұра.
Онтон эти уоттера кайда жарыктырын ин көрер болламды. Ол онтон көрөмүн премьер ламын. Ол мен эми эти школага осколага тыгынчы 900 үйрөкпөн бүтүрөн 12 лаку учатылдан кийин бидим катар школадыгар. Ол эми ол Жөдөрматевич күндүк болокун баарамын оголору мастер дигер жарыктан келем бар бут. Онтон күн бүгүнгө айнадылы бу тренерскую ла ну тренердин билеги деп. Вот. Үлелебитим эхил 30 жыл болор. Бу оголор үлелебитим, она тренер дебитим 30 жыл болор эбит. Сылай бака, сындалай бака лейдер. Дигин да билеги деп. Вот. Он айтты, Петр Матвеевич тох амбастан эти того 1995 жылга кытсыга топол бута. Федор Матвеевич команда тегер улбутем иеген. Кас яанга? Бехен алты киля. Ама икара яанга. Хачы, мухачы. Да. Онна киреми декени настройкалан, тухтан, таптаян, имериян, томаруян, магнезия бутын біле хоттор, магнезия бутын берен, үчі бады хувелир. Онна бидде республика онна үс болбутым. Онна мен кинияка мақтамутым. Хаддара бу. Кине бар болан, кине хүбетнен, кине секунданнан бу республика эмеселестим ден мактанлакын ден. Да, мактанхан ап. Ол эннине нар 400 бехес те. Эни 3 жыл курдук нар 400 бехес куду болар эм. Те онтон о 95 жылга де аным жагылды бу да. Те онтон де 100 мезлеттен. Онтон де 100 мезлеттен уже дүспек болду. То он это кил боламарын уже Нюрбага манчара нюлары гаронны кыямы мастер болду. Эти бар. Жик-жик бу үтү тренер денди, кини колобура, кини бу тутан кабан, сүбелен амалан, били алгыстыр курдук боллага ди, күрөктө хилерге. Өсө бирет эмет. Ага, керек. Бу туздуктарга ким Коркиндар бар, улуу тренердер. Онтан бияка бу мастер дегер мен улуу тренеринен Федор Матвеев аттыбын. Барда ине же ханыр болот актыр. Бияка Федор Матвеевич улуу тренер. Онон мен ити эппитим. Аңар бутым бу кинияканан модун иннигер памятник турура хаде. Этилакпын. Бары ылсан кинияканник өдөбүнүк манык памятник турура болдулар. Я очень бы его кинен усы. Юрий, ты где-то остановился. Барды көрө биле этилер. Кыджык билен турур үтү кияда каяндагы калыкта кунна этерге дылы бу келер көлөйүнө чатеме көрө жыктак буллади. Эти мастарды гитигер тухнаданы. Кайдак колобура бу мажына кайдак болуктагай. Бастатан туран кине күстэк болуктак болуди. Мастерды татын көрүмдөргө та таңдан көрдөккө сүндөк усту көрүм. Латын сам этон мастердеге физическая качество на ата така күч бол. Күү айнарга күч бар болук да, күч бар болук да. Аны болганы кас бидди булчың бар деп билер. Мастерде олор докуна кириште кана ул күү болгана жерктерге сүндөк устук олор касаме ыйыа ыйынан жарык деген онтон касыра биременен ол жарыкын токтодон бизтен ол күйүн түргөн ба деп үйдан калы ол онун хамы устуу болор күчкүн куру кылып тутаган жактагы кыртып жарыктанбасаң ону калаң ала бат систематический подход надо тренердер колор спортсмендерин күнай көрөт жактакта күйү жарыктыр эме токтак ого студенттерге алгас травмана халықтан жүр. Там өтін сіз травма... Сіз травмалынан қалын жүр бұл ғайды? Сіз травмалынар, оның өтін жерін барар, оның тәңе
Каз бидди көрүнтө травматичный ба. Он эпке жерта такана көрө истер такана эпке билингетен убайда бүтүн ветерандары көрө ат. Анатолий Байшев болгон көрдө билинген да аны бас бит чемпионат России эп жоңго теңге күттөн. Ветерандарга кассага болду. Инин бербет аны кассага. Бионикада. Бионикада. Мен билим 30 жаштагы бионика аспырдыр хаддакти. Тенге. Иханы бүнде. А, билим такса чемпион России баран кытын дидакти. Мен тенге олор сопта. Ол бой бу билим тенге олор сайды. Жылды. Эчек марын. Отен билетерге дилы жартына хаддакна токун тутарда форман тутарда болор булды. Энде аны кисекин хөп булды. Кисекин хөп. Но ну эмне элбах билемен кына. Күнө жартына кына да кырты 2 час деп күндө. Оно эн бәңгүрли жаны сегерген ахын. Оны барды билемен бардын сагылаңын хеп тактык жартына кана. Фёдор Матвеевич, хотору көрөктө хиде болук такти. Айти көрөктө хи коллаборатор квалификациялар, коллаборатор берери бу кыттанчыларга. Бу тох же республика ан ардахын бар иде. Начало это абсолютный чемпионат республики памяти Федора Матвеевича Дегтярева. От нагтылбута ратта. Он на том бухама тох никюнге ата холлах мажинала бы коленна кюн карсилтер. И не волла холлура. И никогда бы качахта кирехтерин не холлура оглорго бу эдеттерге эджонго жакталларга мекиселер. Он на Федор Матвеевич Дегтярев бете алтонагас килатер диспута мастер ди мутан кисиуту яна алтонагас полор он там бу хеттон бескеде хеттонга он на хорохор хорохов га хеттон бескевиен кини ян гадиниме бир тун ян курахта хеллер колгура он там булиим бу калер там боре биллер га болор Курактивит, он не волен то. И киянга эджонга волар, это он бешке, он на того он бешке ден. Анто итаче бу акайрин федерация, то ну бухаран олор, блин, бүгүн күнгө, он на кыргыттарга эмне куракта хеллер. Он анто ман бу индике хеллердар, анто бир сама эмне улхан хулгур бирихине тер булака. Улхан бириштеах бу Петр Иванович Мурнашов ден бу бо хакарин федерация, тим бастык вице-президент болар, ол кине олокта вот бастык месте это он бестерге квадроцикл сокол квадроцикл турорда, он не то он бескиле я на уотерга, ким не тай каракат тенеме везде ход, молота ход, грихи турорда, он не олотта рохур дон остаделлар, дерек лох орган лор бли модунга, антон бу бли качак бар бухитна. Бу акайрин сүйгөндөмү командалары кулгура члеттери спортсмендер жарыктанар кыктактар анын орто жарыктана жылдар онтон кумуо кыйын көрөчүтө ок болор онтон бу онлайн көрөлдөр онлайн барда МБК мети телевизорунда көрдүрөк тактар онтон агабыт жана хергете бары интернетген көрөктөр жанерен бит. Жик-жик күнді көрөтчілер ровно бұл бейрибі кенттен әйгі құлбата құтнараға. Ол көріқтехіні көрергіп болу, өджеқі тен олық бейі әрене бет. Онна же күнді дағыттыр бұл, мен үйтіқтім бағарабын тоқ. Оғылыру әйгі қайдақ жарқтығы дей. Білен тұрар бұл келер көліне өтшіп бұл көріңінен жарқтан ұқтақ бол тренер бұл бұл бақ болады. Оны білген қайын көрдіғы бұл бәм, әме спортсмендері жарттығы жамын бұл феде бір феде дейін қолы орда. Кені бір туға ден кені сығына та қолы орда. Спортсмендерге қолы орда. Сығына рейттуқ. Түмір бұл әлбақ спортсмені бірге түмін күсті ағуатырын бұл постоянна бар. Тох, оно да жартыга холод. Кюсте спортсмен бар булан, ого, оттан юрнен кинистан табдан ки эвилле. Эп, оно кине хепкө хаян бу олар бу спортсмендер залга хыжаларын кинерге условия оранда, кинерген тирейне буларын кудукына саз холод бирде
қарын ұлудың кәне чөшір мұраңа енді қамы түше байдық, онына жартынар әтебет салғыңға, себе халғыңға. Кәнік тоқтар әтбәқ приемнара. Он тұғатын кәлем бәм тренер болу олырың ұмандық ұрыққы жарттардың хана амбарыңын бидді ханылым. Кәне қолығыр результаты қайдақ ұмандық болу бұды. Тоғын бір ханыры құрықтығыға бұл республика амасыма қаля бұрда фейде олық табы қай біттілем. Оның түгендер балдары батты, де? Оның кейті көйдір, кене секреті тоққа ғытар еден, да? Ол кейі барты біле бұл, ұштанғынан жақтынықы, но фейдеға нек тоқтар балдары, но бір түр өтеден кене ол спортсменға сығына қайдары тоқты ғаны бұл. Олен кене жаны түмен қайыр Там был Иван Иванович, опять курду. Иван Иванович, как говорил, Федор Матвеевич, кирен секунда, на вот таки не из другого ухта кирен, говорил, бу бетин кирен таханан кисер, говорил, именно бу секунда, ну с не тренер, спортсмены, как там они себе да ухат не оруллах, не говорил, ки из кирарлы, арлангали, ки кирарде Уярка яр билдивет билдирди холугура. Хайр ман кемне ону кинек тавата аям бу надлах иддери паттан надлах тулдери этен бирен холугура холаттара уонна бу холугура кине ону чугастук тупунжана хетиилер гетиеллерди кайу кайюре кайм билдирди. Ол курдук. Ике айл хаттан айдарыга болдаги. Ону тади хаха пулу кине наа истинсиан наа уонна бу холаттарга ти Александр Сандерс апидин курдук диетикер. Холубра, бо тал бы тена холубра. Студент от чолага того он сувлага гли то голу аз юльти бед хатчо кемиге. Оно диетикер же аз бухара нахатан бо. Яхан тюреллер болатта. Элбак па яхан тюрем бара. Курактига инта вас не из полалара. Это а мине бульона барата вар бо. Оно оно кусвоя холубра. Инне барата бо спорта ми краманнык тохтатта. Чолал тетха. Мелочтарттан тұрады бұл әдемі, оңқан спорт. Оны өкетін бардың маңдық сетерен қотырын. Оны де бұл әлбәқ қықтақ олаттары бес үйге түйме әйдері білі ұтсатты бәбә әлірін көріндіріме үддікке, кәреға, қырдыққа бұл өрігі тардығалары күйірен берім. Оны кені білі атақ олақ жоннор бары бес үйге мұстан пәдерлері Тохтил, икке биагакка патчиллер бата. Оку духолуа, но кине манык чөй бады манык улактары сыганнарын эми олуктан бәбәләре манык. Аны бир яхангы киселлер, бәбәләрен кытты киселлер им була. Олар, онна бир самай тугу манык ураты ди дикка бы, нэ көрі хлорофеза мотивеш, Того это лака будут кого бы тоже. А то мне нужно. Ох, кого хотел кого. Ох, кого хотел. Я думаю, ты видишь, жарко там тоже. Бегать, да, что-то горло лордон. Ага. Когда, как тебе хотя. Он на улар Евгений Сисев, горохан я ему мотор кайла была, кира книги тлять. Олок кира да, был студентный ртан и пит уола волар была. Оно ох, кого хотел лан. Бегать, агала манно жокускай агала жарко. Он тут едет, а кого хотел он накаян, холубора будут кайан, мутур кайва был. И генеси себе кайан. Кайрона. И ты кине, отчего Кине, а кили сына. О, кине, я хабу бедет, букаи надо ботах. Кине я хабу мастер дизайдита. О, кине я хабу ордук ороллах была. Где холубора санам. Бо холубора бо спортсмен. Тугун қас бирди кине яха келбет спортсмен кыгын Мені қарыян тоқ бар тұғын бардың потенциалын бұл тұғын. Егер бұл саға ғыджер тұғын бардың арер бұл әде? Толыру тұғанырға көп. Толыру тұғанырға көп. Оның көбет. Легенда дейтақ бітіне, оның бұл мастарды үйі бұл масыр әсілін аң дөйді тағымғар тақсытығар олу құрбыт бір олу кей дейтақ бітіне бейгісіз бар. Бұл Же қайта қаған дойды тағымар таққы бұдай. Итінне олық бігі тақсы бұдығар бұл масыресін таққы бұдығар кеге барды долғы бұды. Сақа кегіде барды. Қайдақ бұ тақсын онны бігі сақалар бұ аң дойды күстіяқтырын қытты де қайдақ кейір сәбеті еден. Бұ олтыр бұ көйіқтыра дойден қайдары долғыр онна қайда ғарбақтыр ғана ме барады. Николай Леевичен бұ Россия сөмірдімі қамандатын Де хурин тренера бүгітін кіне тоқ тиған дегені. Кеденші оғалаға беге үйе боламыз. Николай Александрович, Алексей Трофимович, Афанасьев боламыз. Бұт еші көріпкі тоқ үйбіпіт. Мастер-класс.
Ол бремя ол мутичи коракка чемпионат Европы по армрестлингу болтырады. Анна үс-үс бейін Европа хамын күстай ондыргалендар ол қарабатты хитер күрақтаға жылдыры. Ол билеметтер ол бұс бұландар, бияқы билеме берендер бейінна ол қырты күрақтайы бұт-бұт, онна тоғы бұт, мастер-класс. Ол кенттен батығалендар бейіне де онна ұддауыттар алық, үйіттайыт. Онна сен оғылдар. Ebu baca cuci kerana hari hari tuhan baca angin lah sahaja itu dia bukan itu. Ada tuh apa harus tak tahu dia. Tapi hanya kerana tarah itu dia baca cuci kerana itu. Jauh untuk interagen dan sahaja nombor daya. Untuk dia ke sepian lah. Wan tuan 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 lah kawas tak boleh cipen admira. Untuk ceris buat pelan kubak mira boleh. Untuk kita kita cipen admira. Я был инстаинда, бегите, бастака чемпионат мира, когда ты сахала баргада трое. Почти барьянга бегенер кабитра. Она холковат кабитра. Она это лерда. Вы креянга, хахала вообще, хасаме, мононан, фибенесл на инилем берег тарде. Она была кенники хелдерга, кишилер, а там на кадренер, хлор, был кубок мира, да, она Екіденшіу наусылла. Че особенно бұл бұлғы кубок мира. Икі этап болла. Онны кореянларға бейін әлі қайтылан ең дейін. Икі бірге үксін қайылдар, олаттар бұт. Иті 6-10, 6-15, 7-10 кілі ақылығыр, 7-10 кілі құттырын үйебет. Икіш месті әйер кейбет. 6-10, 6-15 кілі ауылығына киргистерін әлі қайды бұт. Икі бірге на этап айт емет. Анырыттың астройкалынан ола тоқ бар, ұғыдан-қығыдан кейін әлі қайылды Это уже крайне уже конкуренция была. Та тут рахан я нарка, конечно, мне еще идер омуктарло. И ты тут там тут тай. Хайди барда. Та ну хайди барда те, хани кану багалатлар, кинлер уже он бле кюсет нен начали не кинлер и так блелер было. Пар витин это нен бинлер бдан стоит лафтар, пар витин турмине. Олехин было на кюсет нен кинлер бия катар баттар. Бия было на это бастака кротехилерга нар я хани кану кайрати было. Білім баланы келінер ұжы дейін, әйті кергістер ола бейіттен тоқтан еді ауық. Бейітте білген келінері тұғынан көйе өте ұқы, тарбақ үлілі әнінен, тарбақта әнінен, онан көйе өте. Атак, пірмой күйінен ұжы көйін бақпыт. Спортеры көріңер бұл баққа раз әйге қабарытығар қолы бұр тоқ бағыр, қолы бұр практика дейді. Определенный анал практика не варда, она бидя был мастерство то что шолдан хайдам бара был, ади. Спорки мне ну, он определенный был и специальный джергах так. Холор без танча часто, он танча часто, да. Объем где? А объем где холор? Ну что вы тебе холор 9 термометр объем индиха. Он ну холор был мин этим ден, когда когда хабилигим бе республика вот сборной составы, когда лидер дарбут, когда он солдат там бутовал. Он солдат там был, был специально мастер дыхтна, солдат там был спортсменер был, да. Он то не те, был киргизия, мастер дыхта ходил бы до холор, основном он говорил, он тюет, он не солдат на голанда, да. У Ленкинер, он то солдат там был толстар, был определенный объем на рынке уже без спортсмена бы никогда так не генер. У Ленколова Николай Ильевич это реал на коле. У Ленкинер без спортсмена бы был не эти объемы, а на объемы для багара было он преимущество гартах быть. Блин, а ты до спортсменера объема этого стартера, он на преимущество вот ох подал. Ролиен колор конкуренция улатен улаты один. Я чего на хайдах к нам беги неркая вот. Бега чего на я уже это гало каких научных усток, а либо жарых пут методика тен тупсаран хай нарен стах питне беги ари конкурентная была. Иди, где? Да. И не салгу туга тебе где. Ты блин сатрит была на реальном деле ведь. Он там был за она Ити тогнчу тогу сүйіз, тоғуан алтақ ұлаққа. Аң бастан мастардығытын бейге қызыл қораққа, тұваға барымыт. Бастықы білі фестиваль, түрі тоғын үтігір фестиваль оған біттірі. Ол онына мен Николай Бұғанап, Чүрапчы, Анатолий Байышап, Амма, Евгений Сипсеполын түрде барымыт. Мастер дейдіға көріптің көрдіпті, көрдірін көрдіпті. Жауда көрді қата ғаттырады. Білім боланы көрді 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 күрияңы тәңе кесер болан әрелдер. Беге студия бұтығыр үш наука кандидаты келін олырыр.
Сейчас колобра наука тюнен, колобра беги к их тахпет, и тине тохре не ману булох тахпет тенди, и тине деги ученый дар тохтигди. Мы наука актор булох пете. Где? Научная статья, научная книга, учебные пособия, научные монографии, лари тахаран. Бу учителях тренер дар, бу спортсменер быт. Яка маска практика вот. Ол практиканы көрәмет, ұрытамыт, аналистамыт, кенеге тиебет. Олны орынмыт методическай указания, рекомендация болан орын. Бе сылбыт сұрып бұтондық, бір әттінен, екі сәттінен бола, бе ұлағына, соответственно, наука степеніне кандидаттар ба болық тақтыр, олыр етебет. Пример, екі тәнінші, екі ұлаққа сайын Федор Матвеевич дүктерек туық қайырады. Ирак гарет, мажинелларди. Ано бие мастар даш кини итачиллар булам баре Ирак гарет бит. Ано Ирак пат биена биена кундук. О хоруга майек булачча. Ано дубай булачча. Ирак бешир булам буле биена дубай булачча. Ано сайну кесиди бит. Ано вола бидде колоткуну Николай Александрович таким кабит. Роман Михайлович. Ол келем бар оның ноге, ол қаяғыты жаманның туақ тағысты, актуаны проблема тағысты, мастар дейбітін, масреслен дейін, оның туақ дейін әппіте. Бейгі болылағына сақамуға наға қарауыт тебеді. 260-ті үші кейбіт сақалар, жиста қалар. Онтын бұл қаяғдық бұның миллионері бола бұд, омықта бұдың күттіңдандық бұна. Оның білеген бейгі Маспут була Россия таққан баран тұн отчылығы, конечно, уже бейік өйер бұл қотырбы білдер әті, оны туақ дейді әті. Тәк ұлдырынан күйіні күйен еқ қайын дейді. Үйәні беремен олақ, бейді үйәні беремен олақ, күйен еқ қайын. Күгітті болдың, олықты болдың күйен еқ дейді әті. Оттығы жетек қана ағай қыл болу дейді әті, жүббетші қыл болу бейік отырам бұрақпы дейді әті. Атыттар таққа қықтыра, үйдің ұлтшы мұға ұныры құлыған, ұныры кен, Америка мұға мұғындық. Оны пример бербіті, теволіне бір баға американский тұсту дей. Беймас бұл күнді көріп Америка. Оны ұлағына бір яғни берен кәсіпеттері бітті, қанығы чемпионат, бастығы чемпионат мейірі. Ол кәнетті қанна балыры дейді, ол тұсту, Америка тұсту, спортсменлер. Бұл ағыр атымық бұд, но тем не мене бұл олақ кесек бұд, қанса кесек бұд нады дейбі де. Оны өйден қабы бұд, оны олағына, оны бірін әтерді. Бұл, например, ол реслинден тілі келдерді құдына мас бұд, күске түргенік сайды берден әді. Оны күджік 14 аяқ ұл бұл бата, күджік 14 тұлағы ұжы чемпионат мирі бұд, реслин бұл бұд. Олық тұқ бұд, әтергедірі прогресс бұд, Оно волла на медицина по философски каях поднада, сиганы каях поднада. Кайта кимре каях так, кайта на каях пти. Би волла на те убане пинун кондук. Мас таккаря блину ле лях так пти. А то нам конкуренция ора волла на биха олошуе бу. Би он юрех так пти, би он комаю хак так пти. А то на а то корин а то нам бу бихи корин бидун ешукуш кайдан. Тағыстағына, білігін өттен 4-5 құрызда астыға ғайыддан тұрамыз. Күтті, білер. Оны білер үші біле олимпиада ұжағын яры, сұғы сұрып бауы тұрынан тұрады. Оты ұрық, Федор Матвеевич сағана, ол мишта бұғата қайтады, бұғы тоқыдан тұқы тоқы көріп бәді дейді. Чемпион Россия болады, бұл қайдары Николай Ләуі көйбік көйбік, Анатолий Байышевы көйбік көйбік, оның сұрық тұры болар әтефет. Оты білін көрді өтті, білін жүрі бәпші страшны қанна бар бұд. Оны үтінің құттырып бұдың еңді ұлғандық, мен ғана бар ұлық қаябап бұн, ұлғандық қалымы қынады, но үләні көнешті кетек қынады. Но өкөттінен қайып болдыққа, үтінің Федор Матвеевич, мен үддіақ тұқтақ Тон директорна ретим кюшке, ну нар тоа уолатта тлре дјаѓа дјачина, да он масаж татар, то магнезија татар, мас тиун кайун, тоа хајд. Ентрине било хтахен дирете. Тон јурах помита би пинка не била на, да едно од либа рарго упаки хемуле, хој тоа пулур. Е моннахал, моннахал дјан универзитетка
тунан ассистентен келетте бите. Аркадий Тихонович Прокопьевтин капшатен Дмитрий Николаевич болот онуктын каяны. Бу олу жерне келдир. Онты кийин онтон Бигёрлян бу Александр Александровичтин каяны. Икки тынчы бийлаха Валерий Пантелеймонович так тохтерин бүттүр. Анда дүгө басты кайкыдыр терин бүттүр. Пандасынан видом спорта и народный игры. Ан басты. Жол хамай түйдөн онны жаныбын бу нукат түнө. Онтон иккис түйү болар бу бие маспасайт бүтөр эче модун центри үлөк киреди. Эче кадын шуна эче ло практически түнөн этегедер оло хамай үшүгөт улахан тайны үшүгөт тайны жаныбын инде итинтен оскетан эче кадык международный российский тур этине тагыста. Вот. Онтон международный тур федерации терели бүтүнгөн икки тынчы гон хатта Аллахка башкы чемпионат мирекан иттен кафедра бутун атынлары бүпүт онан эми ан баштан масрест инасынаны виде спортта жем болуп. Онун Фёдор Матвеевич буллана көрүүтө индики көрүүтө нарага бит. Ону бу Александр Сандович Миха у Егор Петрович кигине терете Хидаша Брехтаха, Даша Хайнрехтаха. Ону тулуганы науке кин жебедете. Просто Тоху маха хайындарых тақыт керед. Оны қаямыдды, тонтон керем ұдыбы Александр Сандрын бе аспирантура деген бөтерем барамыд. Икі тыңчы оңаллаққа қабараска кетеем мен кандидатскі диссертацияны көміз кәбедім. Оны мастар дегіта қапсаға атаған ютын келдерем мен бұ әт қан сай дегіта үшігей болады жем мен дақа астабыдым. Қабараска кеткен, но нұтчылар Мучулар оттулдырылар. Оно же, мне критика была, был бутыра, тугына, мне мандык. Но, кроман, все-таки, утвердика мутыра, Аллах, мне, каян. Оно, этиенне, бағар, ол кенттен боллағана, икки тыгынчы, он үшін лаққа, беге амбастан, чымны, эти, баратабны амбастыгы диян, дейкпыны, мне, бағарам, тоже, тяққа, икки тыгынчы, он үшін лаққа, беге, Александр Александровичтын бастыгы программас бұп бұд, федеральная программа по физической культуре, национальный вид спорта народные игры. Он бастыгынан уже выпускающий кафедру опыт, эти трюки спортом, бастыгы выпускниктерин таарын билиңер деп эле турар. Онтон икки тыгынча он ага сыллаакка ар барамбыт магистратура опыт программатар опыт, он уже кээбиремит тиякыду подготовка высококвалифицированных спортсменов по масс-реслингу ден. Он то бы быть кислым улетят, очно заочно. Он то на Гарвардом это на аспирантура спопут. Вот. Он блин выкара кафедра бит была на новокотинен из профильной специализации на вирателора, но бакалавр, магистратура, аспирантура. Он был на те Фёдор Матвеевич тунан мандуровинен алкаганинан, где кине алкирете. Оны қайырет, сұртсы тәрте, оның петергедірі. Ол солынан үктенен мәтбеге деп. Мастар дегетін айыз науқа келдер деп, науқа ғонды бұт екпін бағарам. Оны бүхе үлелер бет мастар деген үлелеті. Аңды дұғыржы көстен оралды. Электронды e-library сайттер кейттіктерінің барыта бар. Тоқ бар. Оны мен ұлғанды кен тұттығын бұ. Александр Александрович, Егор Петрович, бүхе кафедра бұтынан кейрендер, именно мастар дегетігер кандидат науқ болу бұттырыттан ұлық өремін. Етіндік, оның әте бүйден әтәргендері науқа түнен, то, конечно, ұлық күйіске үлелі тұра бұт, өшіді үлелі әкпіт яғни бұн, әтәрді кәләлілер, әтчаттар, әтәргендері специалисттар бұ балылар, олар да бүйін бұта қайықтар дейғанды бұн. Же күнді кедірдер эти кафедратыр аспирантура әлбәк көверінер де? Ох, аспирантура әлбәк әлбәк көверінбәт, но... Талылды бұт оттың кем? Талылды бұт әлбәк бағалақ, күшті әкіт оны, бұғы әме көботалақ. Оны бүйір өтті өттін білін әтәлдер әті аңды дұғы тақы қайын, оны, конечно, бұйықа ұшы аңды дұттан әтәңгендері кіргістар, таджиктар, түркіменлер, монголлар. Білеген қытайдар кәлін өрінде әжелдер. Научны өттінің әме тіректі құрдық бұдетін. Бұл Фёдор Матвеевич өте көрін бұл қайта қайдығын қайдары. Кені аңдайды тағымғар тақсыған бұл мастардығы тақыған өте көрбік құрдық әбетті. Әте науқаны әте Михаил Ильич Апетер бұл сетерен бәді қақылыр. Үшіріп жатағы спорт институтта
ikki kandidatskaya dissertatsiya kömüskenne bu master dehi tematna. Ulan ulen bulen ulan kada bu Khotuglinge federalniy universitetke onna bu çırpçıtan institutke nauchnetnen ülöküske bar. Но бирет их помбаровым, ходор бы тугеньян тоханен яхадуда. Но ужне эти чинчилер баб было тахта было кюсте, улахан юбленер юлелер. А хаяхтахте. Да. Но ужне ходор эти гран инкод. Оно ходор бе республика вот ходор бу мастер дыретен кадык бу тора национальная идея. То ходу бу анда дуга тахараменди была эти тугереми республика минханавар. Убин хадера корюхтех, но уж не чинчилерге. Он мастер дыхтен юретат тупа. Хомойогин пока бехе холовар эти инник туха пока тиелик бит. Холовар бы мастер дыхтен юретерге, но уж не тен юретерге бе гранду, тухталамыт, юбленен күскү уле пока олы тахангар тахарлик. Онан правительство вот им это куйданан дедеттюер. Андой дуга таккытыгер болгынан баран хим бир өйөбүч анлар баалар батта. Ну полагаю, ну когда я был у этого негахаться, когда эти маганеты нас покупают, рохрохтай так и батет. И Николай Александрович колокко как бы тебе. Да, сюда кто купит? Хантакельдиги вы купили? Два раза стол руки его бы там, да, не нужно там ничего кельдиги. Колокко как бы тебе, молар батта. Потом блин болар, бо Африка тие тидуйте мастер дына. Полгода. Иногда волар баганда спортсмены рабо бакка, тренеры рабо бакка, манна туда бакке юлулете жеми. Сеналгун полгода. Бо бие салаячила бутто болла. Ти мехайе шапни гонду бо пале манчарат на спорно снанна корунерин кине. Туда улохан инна бо мас бо именно мастер дита инди тигар. Улохан бо хулени витта яхар. Уйта да инди лабли. Инник кине хуламут оно манник юр. Баска с жанр дах поламут, а мандык там мы тидах пыт. Оно то, блин, би, бо, хаха жуна хэргэте, бо хулуру мастер дыгта, бо аан дойдуга тахамуга тахута, бо эпике курдук, түрдэн бес дойду, бо бихэнче дойду, федерасия, международна федерасия хинэн баалы. Блин, онно, оғылу, улханара жон бол бако оғылар эмэй жарыкты. Бо бэ бэтэн хахалары, бо аню, бо түрттэн, иджэгат бит, омугу бахаян арэллэр дия хулуру бэлэп. Беледе әтілі қолу бұра. Оның қайды балысқандық бараны әр. Оның төбе ақажаны өріқті әқпіт дейін үгін. Оның төбе мастардығы ұттула түмсен біт. Бес ананан салайттар өлі әліқпітін әді әді әтілі әқпін мен. Дегі әдай дұғат тағарды өттен әтілінді. Оғынан барат сақабыз жүрін ұмнымуқ Оны көйділер, Россия баралы. Россияны көйділер, Мирге баралы. Или Кубак Мира баралы. Онтон атын турнидар ұмнылуға қалылар. Қолыбыра? Қолыбыра, бейі күрақты әрбіз сағын әте күшдәк дәкінден бары. Білген соқты ұтылы бәтті? Масмақайлы, геройдар беристері. Улыстарынан маны күрсейлерді. Инні көлбәк турнидар балылары, онына мастерскай маны нормативтерді Бары үшті мастарды ашылар бары мұстар әтілер, бары күрақтайар әтілер. Оны білі көрәтші де әлбәк әлер әді. Білім бұл оның оқ. Оның бұл оғы сақабыт сірігер түгі бұл мастарды ұйтың ұлыстарынан, деревнелерінен де болды. Күзге айнырға қанады. Ол үйтет түгер күджік бұл білген пандемияның десвәстен рағат Ине это не така, то республика де хигер улахам нас парар ден, мин корим колубраха. Оларен бу олох хайдитин бу маспат тардита сайдитин тумигер колубра блинги турка, блигим бар турка, балганья бл ол тумигер келли витиен. Колубра урук бихи, болар бу курахтая курахти висох колубра. Ол эпипи курдук тэкин дика мас махале күстэ бат. Бесте бачок, күсте қапы индік ұлыстарынан артта қоллақ жөтінің білі біристерге тәрер ұйталар. Мастардығы сайдыты онында тағыста әйе. Онтан білейін болар, білейін сиросийске турнирді балылар, Дальны Восток бар, Россия чемпионаты бар, Россия первенстваты бар, оғыларға, ұтчаттарға. Оны тағана әйте, сыл көті-көті андойды чемпионаты болар, андойды кубаға болар. Европа чемпионата болар. Олғыра, білі тағымыт ары үддән қалды олар. Олығын білейін, манна
Улы улыхан аттақ соллақ спортсменнар бұд. Бұ, жарык кәмегер, республика турнирдергер күттуат болулар. Күттача ғайар, ханға хағалан әрір үтчаттар болатта құлығыр күрақты. Оны өтіңе бүлігін бұ, ғырғына хевәсіне күрақты елі бұ барта қатчақтына бұл баққы тұралылар. Оның өтің бүлігін бұ, үкке ғыл дек, ұжы үкке ғыл болағы олар бұл бұл күрақты. Олар ән құлығыры, әмен балығыниеттан таққан ете көрәкшіті құрақты елірі ғыта. Ол күддігі білін, әйте, Россия чемпионатында болуын, бұл әнді дүку бағады болыр, ен құрақты елі бара тұралды қолды. Оның түнінне, бұл республика егер, әйте, турнирдар күдік ұстулары бары бәлеті бет. Олар әнді спортсмен мәжінілі күттілер ағаяғына. А так, бұл пандемия нені құрақты елі болады ұрдақтыр әй. Білейін болар, құмы оқ ең бұл республика өте егер ұлыстағы құрақты елі болып баққа тұр. Құрақтык, үйбан түгін шетерім ерекмін бағарым. Білейін маңды көрдіқ бұл болады, конечно, ұлақан жоңға, оғылырға дағаны ме құрақты елі, российский уровенна құрақты елі бағалар, болады тұралар. Оның бір көрі ұпышынела өпеттен тоғыз етаққа бұл мағы болдағана, все-таки бұл тоғын сылардаққа үккістігін дұғы бербіт жонлардың болалар студиянлар. Студиянлар, бейдандыр студиянның жаман жарықта студиянческі спорт болар. Онтон боламын, оны қаямын болдағаны бұл беге, беге маспыт студиянческі линиянан ұлғаны кейбәкі тұрар ебіт. Дейхан адам, тоғыз етаққа студиянческі Россия күріқті елі болалар. Универсиада, анда дүр универсиада бар, ол өтіне мекен бәкі тұрып, мен ғана бар, беге ол өттінен мен айындықтың ады, күштәк, үлінегі дар. Чеді ғой жетаққа Чебоксарға, оны ұфағыларға, ұфағы бұл турнирді болалар, сұлып көті-көті-көті студенттар кендері. Оны мүддәл бақ оғы келер, бұл өтіне оғы келер көттілдар. Оны бұл, например, 2015 жылға қатыды, пәті фестиваль болып бұта, федеральный вузы. Оны мен федеральный вузыстан кәлінді күтті бұттыра. Оны мен дөә құлықығым, тұқ, ажиотаж болып бұта, мен мастан дегер келдірі. Етінде күддік беге, например, үйленің үйгітам бұт қайықтың түмілігін хағалаты бұт тек қыды. Оны кезі студентскі үйлене түрінен өші үлі Түрәуі сірін жаққа да, саға сірін күтті сетімін бұспаққа айдар. Ол көрдік бігі қолығыр бұл апытығар дағаны мастені қалыларды бұд, бұл қаманды бәрілері ғар дағаны бәлемчәден сақалы ұтылары қалылары бұд, но сақалы ұтығыны осынан келері қатырдікте спорт бұт айдары ғар. Әйте форма бұтығар да болдың, приветствие, да, спортсмен. Оны ген, бүгінен ба, хен бір ол түгінің бұспаққа хен кәлі бітчен. Но бүдеген бір сана бар, қолы бұр, тоғы өскер бұлда. Бұл мастер дұғыта қанттан, хелістенен қаян кәлбеті деген баран, маңына хақайрия қайыра, омық кейті кәлен баран, ұйыққа тиян көрдіғына анығылы бұрағыланан, анығылы спортивіне таңастақ, хүрекелі жер спортсменнер қолы бұр мастер дұғы Онына дегенгер механа бар, дегенгер тұқ болу өтеді. Қолығыр ұлыққан ұйықтарға олыңқы ғығады болдың, тұймады ғығады болдыңда. Түрі бұлырғы бұра болынан ағайықты кейлақ болдың, жен қолы мастер дегеті бұлыр маңдық әтеден, ол бұра болатын төргіті, оны құрық дейлі болықтақтар. Ете чәртшіге хен әме толқұйдар бағылар, бе маңдық кәсетәуі, бе әуелік кәс бұды. Ете қапсағайға дағаны қолы ұр төрі бұлырғылы бұра болынан қапсаға ете ұлақан бұрайынықтар бұтырғытар болып олар. Мастер дегетін бұлырғылы бұра болынан қапсағаны оқ бұ, жин мастер дегет төрі маңдық әтеде етек бұны. Кей барды, бұл мастер есінен бұл маңдан төрітті, бұл маңдан бар бұта, хайды бұта, оны бұл Бұл әмді дүгі тарғанан тұрар көріңден қолығыр, өйді бүлі өскі құтақ. Оты білеген кәлдіқ бетіне бігі бары қақайырығар, бары оның қол межнародыны бұра бұла түгінен күріқті үйрекі дейді оңды. Ентігі біде ме тоғы, үйіне бары бұл сүбәліхен, тоқ-күйдан, күджік, қаян, бір тоқа тиек бетін нады дейінді. Тоғыден аспық кәме қандар передача көр бетім, оны өгіз көрі Қолығыр ұйталдар әді телефонның енді, бұлырғылы қолығыр мастардығы тұға қоғу үйден. Бұлырғылы дәжі федерация тұғын келлер еққеген ден. Еннік тұғы сана кейбетер атты.
он уже олох кире надо диганы мы. Дикенчик кинди доктор олох на интригине кепсети болле хи беттаган хурдан интриге полох тахт бо мастер диги мас реслин кичик билигин биге холобра бо саканорота бола бу пыгытнан бар алсайды бутенин би олонна анды дуге химбирти беппеткен Кадресинна ханам бар бо ыгыктарген кыттыба деген болан калык бүтүнсө панан ити эпиттерин курдук бу массабай боларын хеп ону бу ыгыктарга былыргылы уркулу барара бите боллар эмен ха интерьерине оноттон нороттан эме таланнак таксан ийетлер боллага ди ити улак чакчы биле этергидылы нород мудраха болар онан онтон эмие колобро огу кылан сайдан кирен бар эте бу колобро спортсмен бу кихи ди бу күрөктө экетинна гана жекинчи колок наха интерьерине кепсити болла кэджик таганы күчтэк мажиналар этеллер күчтэк кихи тох болар ден аламагай болар ден сөп күстәх кеге кем қолқу болар ген. Күстәх кеге саңаты қоқ болар ген тілдер. Ол ғынан баран, мен бүгін бейлеге күнді доғыттар жабу күстәх мажинылар күттоларым мұн, бұ мастардығы сайдарғар бейлерін олық сүйді қылаттарын келдер әжір жоннұры күтті кепсітоларым мұн. Олық онлық бол бата қабет, чақчыдағаны де әтек, кепсек, үйеретек, сайынарық жоннұр келін бардылар демин олох эхи күндү көрөчүлөр бит эхи дагыны инне дебип болуктакыт наа интерьерине кепсети мен санабар манды кепситилер бар болуктактыр онна бу бихиге күджик төрөт спортивный көрүңмүт сайдытыгар биги бебит даганы бу манны көрөн истен эме этибитин киллер яктаякпыт дианыбын онна бу көрүң сайдытыгар биги сайдыта бигиттен тутулуктак диен кас бирди бу сака кигите толкуйдок тактиганыбын мен сөп кетебин батта доктор онноп оннотон мактаныгайын бүгүн келбит бу тренердерге билиле спортсмендерге жодон күндү доктор бигиги эжеттер бытыгар стилер багыргайын онна келер керек эпсеңе көрсөк кадири